Ohin, señór Prezidente ITLOS nian, señór Juiz Tomás, halo vizita mai iha Ministériu Negósius Estranjeirus, ho nia objetivu prinsipál atu fó palestra ne'ebé ke liga ba tratadu internasionál ba tasi nian. Antes de halo palestra ida-ne'e, iha reuniaun kortezia ho Exelénsia Señór Ministru Negósius Estranjeirus, doutór Bendito dos Santos Freitas. I iha sorumutu ida-ne'e, señór Prezidente ITLOS manifesta ninia satisfasaun ne'ebé mak aas tebetebes de maneira Timor-Leste organiza simu nia mai iha ita-nia rain. Ba nia, komu ida-ne'e vizita dahuluk, ba nia nu'udar mós hanesan Prezidente ITLOS nian ne'ebé ke primeira vez mai iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka nia sente katak maneira de Timor organiza hodi simu nia esepsionál tebetebes. Nia sente orgullu i ho nia prezensa ida-ne'e nia fiar katak Timor nu'udar hanesan mós nasaun ne'ebé maka promove maka'as kona-ba tratadu internasionál, liuliu kona-ba tratadu sira ke liga ba tasi, kona-ba direitus umanus, kona-ba konvensaun sira seluk, nia fiar metin katak Timor sei kontinua prinsípiu ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ohin, iha reuniaun kortezia ho señór Ministru Negósius Estranjeirus, i señór Ministru mós manifesta ninia satisfasaun boot, apresia tebetebes señór Prezidente ninia disponibilidade hodi vizita mai ita-nia rain. I señór Ministru fiar katak liuhusi palestra ne'ebé mak sei fó, sei enrikese liután koñesimentu timoroan sira-nian kona-ba sabedoria ne'ebé señór Prezidente Juiz ne'e iha, liuliu ninia matenek kona-ba lei internasionál tasi nian.